Firman Tuhan. Bent u klaar om het woord van God te Loh, kok diam saja? Is het allemaal stil? Siap belajar firman Tuhan? Sudah lama klaar? Oh iya, ada dari mana ini? Dinterol. Mana? Dinterol. Dinterol. Selamat datang Peter dan Naomi. Suster Ike ook van Dinterol. Oh ya, ada juga itu. Nah, tetangga nanti. Baik. Kita akan belajar hari ini satu hal yang seringkali kita anggap sepele. We gaan vanochtend het woord bestuderen waar wij eigenlijk niet zo, waar wij eigenlijk makkelijk kunnen omgaan. Tapi itu penting dalam hidup kita. Terwijl het eigenlijk heel belangrijk is in ons leven. Dan banyak orang kalah ketika tidak memperhatikan hal ini. Veel mensen willen dus deze ding gauw vergeten. Padahal ini penting. Terwijl dit eigenlijk heel belangrijk is. Bukan uang. Niet over geld. Ya, bukan tentang asuransi, Niet over verzekering. Ya, bukan tentang rumah. Niet over huis. Tapi tentang pandangan hidup kita. Maar hoe wij kijken naar het leven. Dalam hidup ini sangat ditentukan oleh apa yang kita lihat. In dit leven is bepaald hoe wij kijken naar het leven. Contohnya begini. Bijvoorbeeld, kalau ada orang sedang sibuk sekali, wanneer iemand heel druk is tiba-tiba ada sesuatu yang perlu dibeli. en hij wil iets kopen, Ya, entah barang apa begitu. maar niet uit wat voor spullen. Maka orang ini cari winkelcentrum, En cari toko, deze persoon die gaat dus naar een winkelcentrum ya, cari barang itu. op zoek naar een spul. Orang ini sibuk, perhatikan. En terwijl hij heel druk is. Nah, ketika dia masuk ke satu toko, dia lihat barang itu. Toen hij naar een winkelpand binnenkomt en kijkt naar het spul waar hij wil gaan kopen. Ternyata, wih, dia lihat barang-barang yang lain juga. En hij kijkt ook naar andere spullen. Wah, apalagi lagi unbidding, malah lagi sale. Laat staan ook er heel veel opruiming, sale. Ya, masalahnya begini. En het probleem is, kalau ada orang kedua cari barang yang sama, wanneer er een tweede persoon ook op zoek is naar hetzelfde spul, tapi tidak sibuk seperti orang yang pertama, terwijl hij niet zo druk is net als andere persoon, dia juga lihat barang-barang unbidding yang lain, hij zit ook te kijken naar andere spullen die in de opruiming staan. Nah, pertanyaan saya, perhatikan. Mijn vraag is, let goed op, Dari dua orang ini, mana yang cepat pulang? Deze twee personen eerder naar huis. Welke persoon gaat dat hier? Yang pertama atau yang kedua? De eerste of de tweede persoon? Loh. Ayo, pertama atau kedua cepat? De eerste of tweede persoon? Yang kedua. Yang pertama cepat pulang. De eerste persoon die gaat dus eerder weg naar huis. Coba terangkan, Pastor Rifat terangkan ya. Kan orang pertama itu sibuk. De eerste persoon die heeft een druk bestaan, heel druk bezig. Dia cari satu barang ke satu toko. Hij is op zoek naar een spul in een winkel. Tapi dia lihat barang-barang unbidding yang lain. Maar hij kijkt ook naar andere opruimingspullen. Nah, yang kedua juga perlu barang De itu, tweede persoon heeft ook eenzelfde spul nodig. tapi tidak sesibuk orang yang pertama. Maar hij is niet zo echt druk bezig. Dia juga lihat barang-barang yang di sale itu, di obral itu. Hij kijkt ook naar dezelfde spullen die in de opruiming. Nah, pertanyaannya, mana yang cepat pulang dan mana yang lama di toko itu? Dus Dari satu dan dua ini. mijn vraag is, welke persoon gaat eerder naar huis en welke persoon die blijft om verder te kijken in de winkel? Nomor satu, betul. Nummer 1. Karena nomor satu ada kesibukan di rumah. Nummer 1 gaat eerder naar huis omdat hij zo druk heeft. Dan tujuannya cuma satu. En zijn doel is 1. Maka itu yang lain nanti saja. En de tweede... Kalau aku bukan itu. Jadi kalau aku perlu barang-barang lain nanti saja. Oké, dus Yang ada unbidding tadi. als hij dus wil nog gaan kopen, dan denkt hij dus volgende keer. Betul tidak, saudara? Ya. Is dat Oke. waar? Ya. Nah, jadi menentukan tujuan. Mata ini ngelihat kemana. Dus het belangrijkste is, bepaalt je doel. Waar kijk je naar? Banyak orang yang bimbang dalam hidup. Veel mensen maken zorgen in het leven. Ya, bimbang ya. Ja, maken zorgen. Twijfelen. Tuafal. Ya, itu lebih tepat. Tuafal. Iya. Oke. Nah, orang yang bimbang Iemand die twijfelt is, itu karena apa? waarom? Hoe komt dat? Ragu-ragu.
Iya, saudara, lo tahu karena apa? Ya, Kenapa ragu-ragu? Waarom? Bimbang, ayo. Waarom twijfel? Banyak pilihan. Iya, Veel banyak keuzes. yang dipilih, banyak yang dilihat. Omdat hij veel zit te kijken naar andere dingen. Sama kalau orang itu masih single, Ook net als een single. nggak kawin-kawin itu orang. Iemand die nog niet getrouwd is. Karena banyak yang dilihat. Omdat hij of zij zit alleen maar te kijken. Wih, itu cantik, itu cakep, itu Ja, mooi. semua. Mooi, knap. Jadi kalau hidup ini tidak terarah melihat sesuatu yang jelas, yang pasti, Dus wanneer u geen gerichte doel kijkt in je leven, maka hidup ini penuh kebimbangan daarom is er heel veel twijfel in dit leven. dan susah untuk ambil keputusan. En is het moeilijk om keuze te maken. Saya orang yang paling cepat ambil keputusan. Ik ben degene iemand die snel om keuze te maken. Nah, tadi pagi saya sempat ada sesuatu dengan istri saya. Ik heb vanochtend iets met mijn vrouw. Ya, normal manusia toh. Normaal. Ya. Amen. Nanti tanggal 19, En straks tanggal 18 kami tiba di Indonesia. 18 april komen we aan in Indonesië. Nah, seharusnya 19 malam kami terus pulang ke Papua. En 19 april s'avonds moeten we terugkeren naar Papua. Ternyata saya ini ada salah tanggal tentang pernikahan anak kami. Maar Aduh. ik heb een verkeerde datum gesteld omdat een van onze kinderen gaat trouwen. Ya, taunya baru kira 2 minggu yang lalu saya salah tanggal, salah bulan. Ik kwam pas later, 2 weken geleden, dat ik het huwelijk bruiloft heeft voor een van mijn kinderen. Nah, tadinya saya tahu itu Juni tanggal 22. Ik dacht eerst 22 juni die bruiloft. Ternyata waktu ada diskusi dia lupa 22 April. Nah, itu saya lupa. En toen heeft hij dus naar voren geschoven naar in april, 22 april. Akhirnya kami nggak jadi pulang tanggal 19. Dus we gaan niet terugkeren. Dacht ik eerst dit terug op 19e april. Tadi pagi kira-kira jam 1. Maar vannacht om 1 uur. Nah, di Papua kan sudah pagi itu. Papua is al Papua itu sudah jam 8. 's morgens 8 uur 's ochtends. Nah, terus diskusi dengan beberapa yang lain. Wah, saya harus tetap balik ke Papua. En toen heb ik besloten om toch terug te keren naar Papua. Tapi kalau saya harus balik ke Papua cuma 1 hari nanti di sana. Maar als ik terugkeer, dan blijf ik alleen maar 1 dag. Karena 19 pulang malam tiba tanggal 20. Dus 19 vertrekken en dan kom ik daar pas 20ste. Nah, balik 22 pagi jam 10 pemberkatan nikahnya gitu. 22 april is de inzegening van het huwelijk. Maka saya harus balik tanggal 21. En daarom moet ik dus terugkeren op 21 april. Wah, ini kalau pulang pergi cuma 1 hari, Papua itu 8 jutaan, saya kira Ja. 600 euro. Ja. Terugkeren, retourtje kost het alleen maar al 600 euro ticket. Nggak ada pilihan, saya harus pulang. Ik heb geen andere keuze, ik moet toch terugkeren. Nah, karena istri saya sudah tidur, saya nggak sempat cerita ke dia. Dus mijn vrouw die zat al te slapen, ik had het niet verteld aan haar. Karena jam 1. Maar het is al 1 uur s'nachts. Ya, terus tadi pagi waktu on bed, waktu sarapan, En tijdens het ontbijten vanochtend, saya juga lupa beritahu kalau saya harus balik. ik was vergeten om te vertellen dat ik terug moest keren. Nah, saya tahunya dia mau ikut pemberkatan pernikahan anak itu. Bij mij weten, ze wil mee naar die bruiloft. Kami sudah pesen tiket. Dus we hebben al een ticket geboekt. Ya, ternyata dia dengar saya mau belum. Kamu mau pulang ke Bali Nabil kok nggak bilang-bilang? En ze heeft dus gehoord dat ik terug wil keren, maar ik vergat dus te vertellen aan mijn vrouw. Nah, saya ini kalau ambil keputusan cepat sekali. Dus ik maakte heel snel keuze. Karena saya tahu tujuannya untuk apa. Want ik weet mijn doel, waarvoor. Saya nggak pernah mikir untung rugi. Ik kijk niet naar het voordeel of het nadeel. Yang penting saya bisa jadi berkat buat orang, saya lakukan apapun juga. Het belangrijkste is dat ik een zegen mag zijn voor andere mensen. Ngerti maksudnya ya? Ik begrijp wat ik Karena bedoel. saya terarah betul satu tujuan ini. Want ik ben gericht voor een doel. Jadi kalau tiba-tiba ada perubahan, Dus wanneer er een verandering komt, saya nggak pernah panik. ik raak niet gauw in paniek. Tinggal jalan saja. Ik laat gewoon doorgaan. Nah, saudara, Broeders en zusters, ketika mata kita tertuju pada satu hal, wanneer onze ogen gericht zijn naar één ding, itu yang menentukan hidup kita akan jadi apa. dus het doel bepaalt ons leven. Ya, saya ulangi lagi. Nogmaals, Orang yang terlalu banyak yang dilihat, mensen die kijken naar heel veel dingen omheen, berarti lebih banyak yang diinginkan. betekent dus dat ze hebben heel veel dingen. Ze willen heel veel.
orang pelit kena masalah ini makin susah dia. Mensen die gierig zijn, die worden dus moeilijk door deze dingen. Karena orang pelit itu nggak mau rugi. Ja, want mensen die gierig zijn, die willen dus niet benadeeld worden. Termasuk kalau milih calon istri, calon suami, sama nggak mau rugi. Dat houdt in wanneer zij of hij een partner gaat zoeken. Yang itu jelek tapi kaya, ini cakep tapi miskin. Ayo, maaf saya ngomong ini. Een partner zoeken is moeilijk omdat zo kieskeurig zijn. Dat is een mooie persoon, maar jammer dat dit arm is. En dat is arm, maar is wel mooi. Ngerti maksudnya? Je Jadi begrijpt wat ik bingung. bedoel. Dus je twijfelt. Oke, mari kita baca ayat ini. We kijken naar het Ibrani 12 Hebreeën 12, ayat 2. vers 2. Ya, jelas sekali. Ada bahasa Belandanya di PowerPoint? Oh enggak ada kita di Die PowerPoint. PowerPoint belum dibuat. Oh, ayo dibuat ayo. Anak-anak muda kalian cepat download Alkitab di komputernya. Ja. Hebreeën 12, vers 1. Bukan, ayat 2. Of vers 2. Ja. Perhatikannya, tunggu, yang lain udah dapat belum? Ibrani 12 ayat yang kedua. Hebreeën 12, vers 2. Ya, Ja? sudah, silakan dibaca. Ja. Hebreeën 12, vers 2. Laten we daarbij de blik gericht houden op Jezus, de grondlegger en voltooier van ons geloof. Ya. Denken aan de vreugde die voor hem in het verschiet ligt, liet hij zich niet afschrikken door de schande van het kruis. Hij hield staan en nam plaats aan de rechterzijde van de troon van God. Amin. Amen. Mata kita suruh kemana? Hoe kijken wij onze ogen? Ayo, Richten naar waar? ayo arahnya kemana mata kita? Gericht houden naar? Kepada Yesus. Op Jezus. Bukan ke yang lain-lain. Dus niet gericht naar andere dingen. Tapi lihat Yesus yang bagaimana yang harus kita lihat terus. Hoe, op welke manier en hoe je de Heer Jezus die wij gericht moeten houden. Karena begini, saya akan tunjukkan dua hal ini. Ik laat zien twee dingen. Tuhan Yesus sering buat mujizat tidak? Ja. Heer Jezus maakt hij wonderen of niet? Halo? Ya, tidak? Ya. Banyak. Heel veel. Roti dikit bisa makan ribuan orang. Van 2 broden kunnen 5 broden kunnen heel veel duizenden mensen eten. Betul? Amen. Orang lumpuh jalan, orang buta melihat. Een blinde die kan zien, een lam die kan lopen. Wah, banyak mujizat yang dia buat. Heel veel wonderen heeft hij verricht. Yang kedua De tweede, adalah penderitaannya. en zijn lijden. Hari-hari ini kita sedang mempersiapkan diri untuk masuk ke penderitaan Ja, Yesus. deze week komen wij naar de lijdensweek van Jezus. Betul, minggu depan sudah Jumat Agung kematian Yesus sampai kebangkitannya. Volgende week vrijdag hebben wij Goede Vrijdag en dan tot Pasen met de opstanding. Jadi hari-hari ini kalau kita ingat pada masa itu, Dus deze komende dagen, als we kijken terug naar wat Jezus deed. jadi Tuhan Yesus sedang menuju ke Yerusalem, betul? Jezus, op dit moment was het eigenlijk lopen naar Jeruzalem. Nah, perhatikan dua hal ini. Kijk naar deze twee dingen. Dia buat mujizatannya, Hij verrichtte wonderen, dia juga mengalami penderitaan. maar hij maakte ook het lijden mee. Yang Ibrani katakan, Dus het Hebreeën wat hij hier zegt, jangan mata kita tertuju kepada Tuhan Yesus yang buat banyak mujizat. ja, laten we onze ogen niet alleen maar richten naar de Heer Jezus die wonderen verricht, Tapi tertuju kepada penderitaan Yesus. wij moeten gefocust zijn naar zijn lijden. Betul tidak? Ja. Amen. Coba dibaca lagi. Ya, Bro oke. Evan. Laten we daarbij de blik gericht houden op Jezus, de grondlegger en voltooier van ons geloof. Denken aan de vreugde Denken, ya, terus. die voor hem in het verschiet lag, liet hij zich niet afschrikken door schande van het kruis. Hij hield staan en nam plaats aan de rechterzijde van de troon van God. Arahkan matamu kepada Yesus yang tidak menghindari penderitaan. Kalau saya pakai terjemahan bebas. Ja, dus in het Indonesisch vertaling dat wij niet alleen maar gericht houden naar de Heer Jezus die wonderen verrichtte. Tapi penderitaannya itu kita lihat. Maar we kijken ook naar zijn lijden. Bukan kepada mujizatnya. Niet alleen naar zijn wonderen. Berarti sekarang Kunt u begrijpen?
Banyak orang Kristen kecewa dengan Tuhan. Ja, christenen raken veel teleurgesteld in de Heer Jezus. Banyak atau sedikit yang kecewa dengan Tuhan? Veel of minder? Nah, orang Kristen, pengikut Yesus, murid Yesus yang kecewa dengan Tuhan, De discipelen, mensen die Jezus volgen en teleurgesteld raken. karena melihat mujizatnya saja. Waarom? Omdat ze kijken naar de wonderen die verrichten. Ketika dia tidak mengalami mujizat itu, Maar wanneer hij die wonderen niet ervaart of meemaakt, nah kekecewaannya muncul. de teleurstelling komt naar boven. Kenapa Tuhan tidak dengar doaku? Waarom verhoort God niet mijn gebeden? Tuhan kenapa nggak tolong aku? Waarom helpt God mij niet? Nah, mulai menyalahkan Tuhan. Begin dus om God schuld te geven. Padahal dalam hidup ini tidak semua doa kita Tuhan jawab. Betul atau tidak? In dit leven verhoort God niet altijd onze gebeden. Jawab ya atau tidak? Ja of nee? Kalau semua doa kita dijawab Tuhan, Als onze gebeden worden verhoord door God, lalu yang jadi Tuhan itu siapa? en wie wordt dus God? Ayo, jadinya siapa? Kalau kita minta supaya semua doa kita dijawab Tuhan, yang jadi Tuhan siapa? Ja, dus wanneer onze gebeden worden verhoord door God, dus wie wordt eigenlijk God? Siapa jadi Tuhan? Wie wordt God dan? Kita. Wij worden dus God. Lalu Tuhan apa kita? En wat is God voor ons? Jongos kita, kacung kita. Aduh, seperti kata itu. Onze bediende. Karena kita nyuruh dia ini itu Omdat diturutin semua. wij hem dus altijd dingen vragen aan hem als bediende. Maka itu Ibrani 12 ayat 2 ini luar biasa. En daarom dit vers 12, Hebreeën 12 vers 2 is heel bijzonder vers. Melihat Yesus tidak menghindari kehinaan, penderitaan, Kijk. pikul salib. Kijken dus dat de Jezus, hij verhindert niet naar zijn lijden of naar het lijden dat hij moest maken. Jadi kalau ada di antara kita hari-hari sedang mengalami penderitaan, Dus wanneer wij op dit moment moeten lijden, jangan ingin cepat selesaikan penderitaan itu. moet je niet gelijk gaan oplossing zoeken voor je lijden, problemen. Kok ada yang amin? Amin. Loh, yang lain bagaimana? Jullie zijn allemaal stil. Hoe zit het met alle anderen? Ngerti maksudnya? Ja. Begrijp wat ik bedoel? Kalau ada di antara kita hari-hari ini sedang mengalami penderitaan, Wanneer wij op dit moment moeten lijden, op deze dagen, entah bentuknya apa saja, wat voor problemen dan ook, nikmati. moeten genieten. Jangan cepat-cepat minta Tuhan selesaikan. Niet gelijk God vragen voor oplossing. Tadi waktu sebelum mulai kebaktian saya ketemu beberapa orang. Ik heb net voor bepaalde mensen gesproken voor de dienst. Ada yang bilang saya, Pak, 4 bulan ini saya menderita sekali. En iemand zei van, Cordel, ik heb de laatste 4 maanden zoveel problemen in mijn leven. Saya bilang, baru 4 bulan saja. Dus pas 4 maanden. Yusuf itu 13 tahun menderita. Jozef moet er 13 jaar lijden. Israel itu 400 tahun menderita. Israël, volk Israël, 400 jaar. Jadi kalau 4 bulan dibandingkan 13 tahun, masih kecil. Dus vergelijken 4 maanden met 13 jaar, is nog klein. Ngerti maksudnya? Begrijp wat ik bedoel? Tuhan Yesus bisa lari nggak dari penderitaan itu? Bisa. Heer Jezus die kan weglopen van zijn probleem. Bisa. Kan. Ingat malam itu di Getsemani? Weet u nog? Die avond in Gethsemane? Dia berjuang betul-betul. Hij moest strijden op dat moment. Oh, belum ada di antara kita pernah bergumul seperti Tuhan Yesus. Niemand van ons die strijd moet maken zoals de Heer Jezus heeft gedaan. Sampai keluar darah keringatnya ini. Dus hij zweet met bloed. Saudara perhatikan dari 4 penulis Injil. Let goed op. Uit die 4 evangelie, wat we hebben in de Bijbel. Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Matius, Markus, Johannes. Ya. Kenapa hanya Lukas yang menuliskan soal darah itu? Waarom schrijft alleen maar Lucas over het bloed? Zweet bloed. Kenapa Matius tidak? Kenapa Yohanes tidak? Kenapa Markus tidak? Waarom schrijft Matthäus, Johannes en Markus niet over die bloed? Nah, ini yang luar biasa. En dit is heel bijzonder. Lukas itu dokter. Want Lucas, die schrijver, is een dokter. Nah, karena dia dokter, dia tahu Omdat hij dokter is, hij weet het. orang yang tertekan berat, Iemand die onder druk is.
Kalau secara umum manusia orang itu stroke. Ja, over het algemeen, normale mensen die krijgen dus beroerte. Karena tekanan darahnya terlalu tinggi, pembuluh darahnya pecah. Omdat de bloeddruk is zo hoog en dat het, de hersenen, de bloed gaat uitspuiten. Tapi Tuhan Yesus bukan manusia 100%. Maar Jezus is niet 100% mens. Karena dia juga Tuhan. Omdat hij ook 100% God. Jadi tidak pecah pembuluh darahnya, Dus hij is niet, krijgt beroerte. tapi merembes. Apa merembes ya? Ja, dus hij stroomt uit de zweet, die bloed. Saudara lihat, semua kita kan kelihatan di bawah kulit ada yang garis-garis biru ini. We hebben dat Ya toh? die, Nah, itu pembuluh darah kita. ja, dit is die, Kelihatan ya? waar die bloed omloopt. Nah, itu kalau tekanannya berat, batinnya tertekan, kesedihannya berat sekali. Dus wanneer hij onder druk is, strijd heeft in zijn binnenste, Maka darahnya itu merembes. en dan gaat die bloed die gaat uitspuiten. Nah, yang luar biasa begini. Het bijzondere is, Dia doanya malam atau siang? wanneer Di Getsemani itu. Malam. Getsemani, wanneer bidt hij? Welke dag? S'avonds of 's middags? Malam. Malam. S'avonds. Di bukit atau di pantai? Op het strand of op de berg? Bukit. Kenapa saya harus tanya ini? Waarom moet ik dit vragen? Karena ingin lihat udaranya, cuacanya. We kijken naar de lucht, temperatuur. Seharusnya dingin atau panas? Kalau Op de berg is het koud of warm? Bukit. dingin. Het is koud. Nah, yang luar biasa, dia angkat-angkat barang berat atau dia berdoa. Ja, was hij aan het tillen of aan het bidden? Berdoa. Malam di bukit, S'avonds op de berg. tidak angkat-angkat barang, Hij was niet aan het optillen. tidak kerja, Hij was niet aan het werken. tapi kok keringatan? Maar waarom zweet hij? Hij was aan het zweten. Pernah tanya nggak itu? Iya. Ja. Vraagt u ook af waarom? Logikanya dia harus keringatan tidak? Dus logisch moet hij dus gaan zweten. Lo ngerti nggak ini saya? Begrijpt u wat ik bedoel? Jadi keringatnya dari mana? Dus waar komt die zweet vandaan? Tidak kerja, Hij was niet aan het werken. dia lagi bergumul. Hij was aan het strijden. Ya, sering digambarkan Yesus berlutut bukan di Getsemani. Dus in het schilderij kunt u het zien. Hij was aan het knielen, aan het bidden in het Getsemane. Di Alkitab nggak ditulis begitu ya. Gambaran doanya berlutut. Ja, staat niet in de Bijbel, maar hij was aan het knielen. Nah, bagaimana sedang duduk atau berlutut kok bisa keringatan di bukit malam lagi? Maar waarom was hij aan het zweten s'avonds op de berg? Siapa bisa jawab? Ja, wie kan het antwoord geven? Apa yang buat dia berat? Wat maakt hem zo zwaar? Mikir, iya, siapa yang dipikirin? Dus, aan wie denkt hij? Ayo, siapa yang dipikirin? Aan wie zat hij te denken? Yo, Manusia kita. jawab, siapa yang dipikirin? Aan wie zit hij te denken? Aan? Jangan bilang manusia, kita gitulah. Manusia. Niet een mens, maar wij. U zelf. Mikirin bajingan ini loh. Zit Boleh nggak saya ngomonginnya ya? Boleh. Aan de klootzakken hier allemaal te denken. Ayo, sebetulnya ngapain sih ngurusin kita ini? Waarom zit hij aan ons te denken? Ayo, kalau dipikir ya saudara, Ja, als u gaat denken, hubungan dia dengan kita dan kita dengan Tuhan Yesus. ja, onze relatie met God en God met ons. Yang rugi itu siapa? Ja, wie Tuhan benadeelt Yesus. daar? Ayo, yang dirugikan itu siapa? Ja, wie heeft eigenlijk het nadeel? Wij of God of Jezus? Ayo, siapa yang dirugikan? Siapa Ja, jawab? Yesus. Ya pasti dia rugi. Ja, tuurlijk, hij is degene die benadeeld is. Ngapain ngurusin orang kayak kita begini? Waarom maakt hij zorgen aan ons allemaal hier? Ya atau tidak? Ja of nee? Itulah kasihnya luar biasa. En dat is nou zijn liefde zo bijzonder. Tapi di situ kemanusiaannya itu muncul. Maar op dat moment liet hij ook zien zijn menselijke. Kan begini kemanusiaannya. En zo was het als volgt. Dia berkata, kalau boleh Bapak. Hij zegt, als het mag, vader, Betul? Iya. Kalau boleh. als het mag. Tahu nggak arti motivasi kalimat itu? Kalau boleh. Weet u Bapak. wat het betekent, de zin? Ja, wanneer hij zegt van, als het mag. Itu apa motivasi? Wat motiveert hij om dat te vragen? Dia mau menerima hukuman itu mewakili kita atau tidak Nggak sebetulnya? mau. Wil hij eigenlijk de straf die wij eigenlijk moeten dragen, meenemen of niet? Gak mau.
Dia nggak mau. Kalau boleh, Bapak. Hij wil niet. Daarom vraagt hij van als het mag, Cawan ini lalu daripadaku. deze beker laat het voorbij gaan. Hukuman ini aku nggak mau terima kalau boleh. Hij zegt eigenlijk, deze straf wil ik niet op mij dragen als het kan, als het mag. Siapa yang ingat berapa kali dia mengulangi kata yang sama? Ja. Hoeveel keer heeft hij herhaald? Zelf gezien. Ayo, cepat yang lain jawab. Berapa kali dia ulangi kata yang sama? Hoeveel keer heeft hij dus herhaald naar zijn vraag? 3 kali. 3 kali. 3 keer. Padahal di Matius 5, Dus in Mattheus 5, Tuhan Yesus mengajar. Jezus heeft ook Nggak usah dibuka. aan ons geleerd. Hei, kalau kamu berdoa jangan diulang-ulang perkataanmu. Ja, hij zegt ook, als jij gaat bidden, dan moet je niet steeds gaan herhalen jouw gebed. Seperti orang Farisi saja. Net als die fariseeën, die herhalen het steeds. Masih ingat dia ngomong begitu? U kunt het nog herinneren? Di situ saya menangis. En toen begon ik te huilen, broeders en zusters. Waktu dia di Getsemani, dia melanggar yang dia katakan. Dus in Gethsemane was hij eigenlijk, zijn woorden heeft hij dus overtreden. Dia ulangi sendiri. Want hij herhaalt zijn gebeden Sampai 3 kali. tot 3 keer toe. Coba saudara rasakan. Zo, kunt u dat voelen? Dalam, saya nggak tahu bahasa Belanda, dalam bahasa Indonesia ada istilah jangan jilat ludahmu sendiri. Ja, Ja. dus in Indonesisch betekent, je gaat niet je eigen spuug liegen. Ada nggak dalam bahasa Belanda istilah Apa itu? ya? Ya, spuug doorslikken? Nee. Pokoknya kalau sudah ngomong, dikeluarkan jangan dijilat lagi gitu. Apa itu? Ada nggak dalam bahasa Belanda? Ada, tapi nggak tahu. Ayo orang Belanda di sini tolong jawab dong. Kees, ya? Je spuug uit spugen en dan ga je weer teruglieken. Itu Een kalau sudah ngomong jangan ya. Ja. Spreekwoord, heb je daarop? Ja, ik zal het nooit doen, maar jij. Ya, ya. Natuurlijk is. Tapi istilahnya apa bahasa Belandanya ada nggak ya? Een spreekwoord die dat zegt in het Nederlands. Dus je spuug teruglieken. Apa itu belakang? Je eigen kost opeten. Oh begitu ya, dimakan lagi. Dimakan lagi. Iya. Tamu jangan dimakan lagi. Betul. Ja, zoiets. Terima kasih benih. Dankjewel Jim. Itu berat nggak buat Tuhan Yesus? Ja. Is het zwaar voor de Heer Jezus? Renungkan, berat nggak buat Tuhan Yesus? Is het zwaar voor hem? Dia ngajar jangan ulang-ulang kalau kamu Ja. berdoa. Want hij leert ons om niet te herhalen wat je bidt. Tapi akhirnya dia harus melanggar yang dia katakan. Maar op het laatste moment moet hij dus overtreden wat hij zegt. Itu berat sekali. En dat is heel zwaar, broeders en zusters. Kalau boleh, Bapak. Dus als het mag, vader. Setelah sekian waktu dia perang dengan dirinya sendiri. Dus hij was in strijd verwikkeld met zichzelf. Akhirnya kalimat itu muncul. En daar komt dus zijn gebeden. Dia tahu Papa nggak akan jawab. Hij weet dat vader, papa niet zal beantwoorden. Betul? Karena kamu harus dihukum karena bajingan-bajingan ini. Gitu. Jij moet die straf dragen. Niet die andere mensen. Maka itu kalimat terakhir dia berkata. En daarom zegt hij op het laatste moment. Kalau begitu, Daarom. bukan kehendakku yang jadi, Niet mijn wil, tapi kehendakmu. maar uw wil geschied. Amin. Amen. Jadi kemenangan Tuhan Yesus bukan di kayu salib, Dus de overwinning van de Heer Jezus niet aan het kruis, tapi di Getsemani. maar in Gethsemane. Yaitu sampai keluar darah, bercampur darah keringatnya. Toen hij bloed gaan zweten. Karena dia harus mengaku, ya terserah Papa di surga. Omdat hij dus moet erkennen de wil van God de Vader in de hemel. Kalau Alkitab menuliskan, Als de Bijbel zegt, satu-satunya pergumulan Tuhan Yesus de enige strijd van de Heer Jezus bukan soal makan, bukan soal uang, bukan soal rumah. niet gaat om huis, geld of het werk, Tapi soal melawan keinginannya sendiri. maar het strijd van jezelf, in jezelf. 100% penyebab masalah Dus 100% de oorzaak van het probleem, ketika kita masing-masing berkata, aku mau.
Wanneer iemand zegt, ik wil. Di situ setan masuk. En daar komt de duivel. Ketika istri menuntut suaminya, ketika suami menuntut istri, Wanneer een man zijn vrouw eist, of zijn vrouw de man eist, gaat eisen. di situ masalah terjadi. En daar komt het probleem. Betul? Niet waar? Karena kita tidak mau menyerahkan kepada Tuhan keinginan kita. Want wij willen onze wil niet overleggen aan de Heer. Banyak pernikahan hancur En veel huwelijken komen tot einde. karena pakai prinsip manusia. Omdat door het principe van de mens. Kan begini orang menikah secara umum ya, umum. Ja, mensen over het algemeen in het huwelijk. Kenapa sih kamu menikah? Waarom ga je trouwen of ben je getrouwd? Aku mau cari kebahagiaan. Omdat ik geluk ga zoeken. Betul atau salah kalimat itu? Is het waar of niet? Betul. Tapi salah. Maar het is eigenlijk een fout antwoord. Salahnya di mana? Waar ligt de fout? Nah, kalau pernikahan itu arah matanya hanya mencari kebahagiaan, Wanneer het huwelijk alleen maar gefocust naar het geluk zoeken. berarti yang dia tuntut siapa? Dus wat eist, Untuk membahagiakan wat eist hij of zij? pasangan. De partner. Padahal dia juga sama menikah untuk cari. Hij is ook hetzelfde. Hij is op zoek. Hij gaat trouwen alleen maar op zoek naar het geluk. Nah, bayangkan kalau dua-dua saling menuntut. En laat staan als die partners, man en vrouw, gaan elkaar eisen. Jadi apa kira-kira? Wat zal er dan gebeuren? Rumah tangga itu jadi pengadilan, tuntut, menuntut. Dan zal een gezin natuurlijk als een rechtbank worden. Eisen en geëist worden. Loh, betul tidak, saudara? Saling Niet tuntut, waar? menuntut. Ja, dan wordt het een rechtbank. Eisen en geëist worden. Apalagi kalau waktu dulu menikah, masalah uang sudah dimulai. Ja, wanneer het geld komt, een probleem in het huwelijk. Misalnya begini, ini banyak terjadi. En dit vindt plaats, heel veel. Ketika mereka menikah pesta, Wanneer in het huwelijksfeest. entah karena terjadi apa, sehingga yang bayar salah satu. Ja, dus dan moet het een van die twee gaan betalen. Ngerti nggak maksud saya ini? Begrijp wat ik bedoel? Ngerti semua namanya senyum-senyum. Dus jullie hebben allemaal meegemaakt. Halleluja. Nah, biasanya sudah bayar ini nuntut. Dus die betaling, die moet gaan eisen. Misalnya, tolong dong aku buatin itu. Aku sudah bayar pestanya. Dus help mij om dit te betalen, die kosten. Nou, ik heb al betaald. Betul nggak, saudara? Niet waar? Nah, ini bahaya sekali. En dit is gevaar. Dulu waktu mau menikah, aku yang keluarin uang untuk orang tuamu. Voordat je gaat trouwen en die aanstaande die zegt van ja, ik ga betalen omwille van je schoonouders. Bukan orang tuamu. Ja, voor je ouders. Untuk bisa ikut acara ini. Zodat je ook dit huwelijk kan voltrekken. Aku yang bayar pesta ini semua. Je gaat het feest alles betalen. Jadi kerja kamu sekarang. Dus je moet nu gaan betalen. Aku mau santai. Werken. Oh Ja, iya. je wil nu alleen maar relax. Saling menuntut. Dus elkaar eisen. Lucu nggak kalau rumah tangga kayak pengadilan suasananya? Is het leuk of niet? Een huwelijk gezien als een rechtbank. Lucu atau tidak? Saya tanya kok. Is het leuk of niet? Ya tidak. Kalau lucu gimana? Nggak lucu. Is niet leuk. Een rechtbank in je gezin. Jadi kalau gitu menikah apa? Dus waarom? Wat is het doel van het huwelijk? Bukan mencari kebahagiaan. Niet om het geluk te zoeken. Ganti katanya. Ja, Kata ini. je moet een andere naam geven. Veranderen. Memberi kebahagiaan. Dus niet zoeken, maar geven. Geluk geven. Amin. Amen. Maka kalau kita hidup pakai prinsip Tuhan Yesus, Daarom als wij principe gebruiken zoals Jezus gebruikte, wah, rumah tangga itu luar biasa. zal onze gezinnen, huwelijk bijzonder zijn. Hidup itu luar biasa. Het leven zal bijzonder zijn. Kata Yesus mengajar berilah. Jezus zegt ook, geef. Loh, betul tidak? Waarom? Berilah. Geef. Jadi memberi itu nggak harus uang. Dus geven, niet alleen maar, betekent alleen maar geld geven. Ada suami istri yang kakunya luar biasa. Ja, er is een man en vrouw die heel stijf is. Setelah menikah 20 tahun, 25 tahun, 30 tahun. Ja, voor het huwelijk 20, 30. Tapi Ja. tetap tuntutannya sama.
Maar hun eisen blijft gewoon hetzelfde. Sehari sebelum kita menikah dulu aku pernah ngomong apa sama kamu? Een dag voordat we gingen trouwen, wat heb ik gezegd tegen jou? Dia nggak mau berubah, tetap yang dulu, yang dulu, yang dulu. Dus ze veranderen nooit, ze kijken alleen maar naar verleden, verleden en verleden. Nah, memang di antara mereka sehari sebelum menikah pernah ngomong. En misschien hebben ze wel tegen elkaar gezegd, Orang sehari ya. één dag voor het huwelijk. Pokoknya gini ya. Pokoknya gini ya. Dus zo moet het doen. Aku cuma ngomong sekali. Ik praat alleen maar 1 keer. Aku nggak akan ngomong lagi. Ik zal nooit meer herhalen. Maka selanjutnya kamu harus ngerti sendiri. Je moet begrijpen. Jadi tiap kali ada masalah sudah 30 tahun menikah, Dus wanneer er een probleem komt, ook na 30 jaar huwelijk, ngomongnya sama. praat alleen maar over hetzelfde. Ingat sehari sebelum kita menikah. Waduh. Denk, de dag voordat onze trouwerij. Nou, ik hoef niks meer te geven. Yes. Bagus, itu bagus. Goed zo. Tapi saya mau tanya Sus, betul nggak begitu? Ja, Mohammed, benar nggak? Ja. Saudara, kalau hidup itu seperti Tuhan Yesus, aduh luar Broeders biasa. en zusters, als we het leven leiden net als de Heer Jezus is, wordt het heel bijzonder. Maka itu mata kita harus tetap tertuju kepada Yesus. Daarom moeten wij onze ogen richten op Jezus. Bukan kepada Yesus yang banyak buat mujizat, Niet naar Jezus die heel veel wonderen verricht, tapi melihat Yesus yang dalam penderitaan di kayu salib. maar kijken naar de schande en het lijden van Jezus aan het kruis. Amin. Amen. Kalau gitu, penderitaan dihindari atau dihadapi? En daarom, Hadapi. de vraag is, moeten wij het lijden voorkomen? Ja, of we gaan wegrennen van problemen? Ayo. Ja, Setelah dihadapi, diapain lagi? Dus wat ga je doen? jalan. Wat ga je Dijalani. doen met je strijd, met je probleem? Sungguh? Sungguh? Ja. Ja, serieus? Salah. Verkeerd. Setelah dihadapi, dinikmati. Wanneer wij die lijden accepteren, daarna moeten we genieten. Jadi nikmati itu bukan cuma makanan, Dus wij moeten niet alleen maar eten genieten, tapi penderitaan pun harus kita nikmati. maar het lijden van het leven moet ook gaan genieten. Jadi begitu penderitaan datang, enaknya. Ja, dus wanneer het probleem komt, Itu, lekker. itu yang dialami. Kenapa penderitaan? En dat moet, Itu yang dialami oleh Yusuf. dat heeft dus Jozef ook genoten. Dia nikmatnya. Hij zat echt te genieten van zijn probleem, zijn strijd. Maka hidup akan jadi indah, saudara. En daarom wordt het leven mooi. Hidup akan jadi menyenangkan sekali. Dat wordt het leven juist mooier, aangenamer. Maka itu saya selalu mengajar begini En prinsipnya. daarom onderwijs ik altijd, Persoalan itu perlu diselesaikan atau tidak? ja, het probleem moet opgelost worden of niet. Jawabannya perlu atau tidak? Jangan jawab. Wat is het antwoord? Ja. Tidak. Nee. Loh, dengerin begini. Ja, luister. Ja. Kalau saudara berkata persoalan perlu diselesaikan, Als u zegt dat het probleem moet opgelost worden, itu artinya setelah selesai yang ini, dus dat betekent wanneer die probleem opgelost is, nah ada lagi tidak? dan komt nog een andere probleem of niet? Loh, ada tidak? Coba jawab. Komt er nog een probleem of niet? Ya sudah, akan ada terus. Ja. Er komt steeds een nieuwe strijd, nieuwe probleem. Bukan cuma akan ada lagi, beda. Dus niet alleen maar het zal gaan gebeuren, Tapi akan ada terus. het kan altijd komen. Betul atau tidak? Ja. Waar of niet? Maka itu nggak usah diselesaikan. Capek kita menyelesaikan masalah. Daarom moet je niet gaan voor een oplossing zoeken. Je wordt moe van. Karena begini, Want het is nu eigenlijk. saudara dengar ya yang saya katakan ini. Luister wat ik nu zeg. Semua kita selalu mengalami hal yang sama. Ja. Ieder van ons zal hetzelfde probleem ervaren. Masalah yang ini belum selesai, muncul lagi satu. Ene probleem is nog niet opgelost, dan komt weer een ander probleem. Dua problem belum selesai, muncul yang ketiga. De tweede probleem is niet opgelost, komt een derde Loh probleem. ya atau tidak? Ja. Ja, waarom niet?
persoalan itu nggak mungkin ini. Selesai satu, ada pause 2 hari, datang lagi, pause lagi selesai 2. Nggak begitu. Het probleem zal niet opgelost worden deze dag en dan ga je 2 dagen op pauzeren. Dus dan denk je misschien, oh, de volgende keer komt weer een probleem. Zo gaat het niet. Betul tidak? Waarom niet? Susul menyusul. Dus dat komt achter elkaar. Maka itu nggak usah diselesaikan. Daarom moet je geen oplossing zoeken. Lalu diapain? Dus wat moeten we gaan doen? Nikmati Ya, aja. Dus geniet maar. Karena akan ada terus. Want er zal komen, steeds komen. Betul? Ya. Niet waar? Ya, saya beri contoh. Ik geef een voorbeeld. Nggak menikah itu masalah atau tidak? Als je niet gaat trouwen, is het een probleem? Nggak usah ragu-ragu jawab Niet twijfelen, kom snel antwoord. Ayo, nggak menikah itu masalah atau tidak? Niet trouwen is het probleem of niet? Masalah. Het is een probleem. Artinya kalau menikah nggak punya masalah, begitu? Betekent als je niet gaat trouwen dat je geen probleem meer krijgt? Masalah. Nah, ayo jawab. Oh, probleem. Itulah hidup. Dat is het leven. Maar je moet wel eerst één probleem oplossen en de volgende probleem komt ook weer, want anders blijf je met die andere probleem ook nog zitten. Jadi masalah Zo is itu dat. diselesaikan dulu sebelum masalah lain datang. Nggak bisa kan terus Dat ada. is niet zo, want het probleem zal terugkeren. Nee, kijk, als iemand een schuld heeft met geld, dan moet je dat wel oplossen. Dan kun je wel zeggen, ah, laat maar zitten. Nee, want dat blijft nog, er komt nog een volgende probleem erbij. Kalau ada utang yang mesti dibayar dulu. Oh iya, kalau itu lain itu bukan masalah kalau utang. Straks komt weer water straks in kasso. Hutang bukan masalah. Dus schuld is geen... Itu tanggung jawab. Dat is een verantwoording. Iya. Kita lihat itu di semua bank di dunia. Alle banken in de wereld. Mereka cari orang-orang hipotek yang ditawarkan. Siapa mau hipotek? Siapa ini mau kredit? Alle Ditawarkan. banken in de wereld die gaan met makelaars. Ze vragen aan welke hypotheek, wie wil hypotheek hebben. Itu bukan masalah, itu memang cara hidup. Dit is niet een probleem, dit is een levensstijl. Lain lagi. Dat is anders wat ik bedoel. Oke, jadi saya ulangi lagi. Dus ik herhaal nog een keer. Orang berkata tidak menikah itu masalah. Ja, iemand zegt, als je niet gaat trouwen, dan heb je een probleem. Artinya kalau menikah tidak punya masalah. Dat betekent dus als je getrouwd bent, dan heb je geen probleem. Padahal menikah juga punya masalah. Terwijl, als je getrouwd bent, dan heb je ook een probleem. Oke. Jullie willen scheiden. Nggak boleh bercerai. Mag niet scheiden. Hey, guys. Oke, yang berikut. Papa mama selalu khawatir kapan anak-anak ini menikah. Kok nggak kawin-kawin? Het volgende voorbeeld. De vader en de moeder die maken zorgen wanneer hun kind gaat trouwen. Waarom gaat het kind niet trouwen? Betul nggak? Buat papa mama masalah nggak kalau anaknya nggak kawin-kawin? Is het waar? Is het een probleem voor de ouders wanneer het kind niet gaat trouwen? Niet voor Kees, hè? Ik zeg niet. Betul, banyak orang itu mikir mau kapan anak ini menikah kapan. Veel Karena ouders, pengen punya cucu. veel ouders maken zorgen van wanneer gaat mijn kind trouwen omdat ik een klein kind wil hebben. Betul? Niet waar? Tapi setelah anak-anak menikah ada masalah tidak? Maar wanneer hun kinderen gaan trouwen, hebben ze wel een probleem of niet? Urusan mantu-mantu lagi sudah. En dan hebben ze weer een probleem met de schoonkinderen. Ya betul atau tidak, saudara? Niet waar, broeder en zusters? Jadi masalah itu nggak perlu diselesaikan. Dus het probleem moet niet opgelost worden. Nikmati saja. Halleluja. Mijn punt is, wij moeten genieten. Sebab akan datang terus. Want het probleem zal steeds terugkeren. Dengar lagi. Luister nog een keer. Orang berkata nggak punya uang itu masalah atau tidak? Iemand zegt, als je geen geld hebt, is dat een probleem of niet? Buat saya tidak. Ik heb geen problemen mee. Kenapa? Waarom? Ada 2 alasannya. Zijn er 2 redenen. Yang pertama, kalau saudara berkata orang nggak punya uang itu masalah, Als u zegt van iemand die geen geld heeft, die heeft een probleem. berarti orang kaya nggak punya masalah. Dat betekent dus dat rijke mensen die hebben nooit een probleem. Loh, jawab. Wat is het antwoord? Apakah orang kaya nggak punya masalah? Heeft rijke mensen nooit een probleem? Ja, die hebben ook gebleken. Tadi gimana? Saudara bilang nggak punya uang masalah. Iemand die geen geld heeft, heeft een probleem. Berarti orang kaya nggak punya masalah. Dus dat betekent, een rijke man die heeft nooit problemen. Tapi saudara jawab orang kaya juga punya masalah. U zegt ook, een
een rijke mens heeft ook een probleem. Berarti masalahnya bukan pada uang. Dus het probleem ligt niet in het geld. Masalah bukan pada menikah atau tidak. Het probleem ligt niet in het huwelijk. Pada orang yang Pada diri sendiri. Maar het probleem ligt in jezelf. Maka itu kalau saudara hidup selalu nyalakan orang lain, Daarom als jij leeft en dan altijd schuld aan iemand anders geeft, itu kelihatan dari mukanya orang itu. dan kan je zelf kijken naar het gezicht van die persoon. Heel lelijk. Saya ini bisa baca loh wajah orang. Je kan kijken, lezen naar het gezicht van mensen. Saya tahu di sini nih yang mana yang sering nyalakan orang tuh kelihatan dari mukanya. Ik weet van jullie gezicht welke persoon die altijd iemand anders de schuld geeft. Orang seperti itu kalau di make up cantik tetap jelek. Aduh, maaf. Ook als je make-up, dan is het altijd nog lelijk om te zien. Karena pada Waarom? ih, begitu ih, nggak suka ih, wah terus begitu aja. Persoon zegt altijd, Betul tidak, saudara? niet waar? Buat orang seperti itu semuanya salah. Dus voor die persoon, hij maakt alles probleem met iemand anders. Yang benar dia sendiri. Dus hij is alleen de enige die rechtvaardig Yang is. hidup di hutan sana sendiri. Ga maar naar het bos, daar leven, alleen. Kumpul monyet, kumpul apa itu tupai, kumpul burung, kumpul sana. Samen met de apen, samen met vogels, leven in het bos. Kalau mereka salah, salahkan itu. Ja, dus kan beter die dieren de schuld geven. Betul? Iya. Kalau dia cantik atau cakep, lumayan lah kalau dia jelek. Tapi sudah jelek tambah jelek, aduh. Ja, kijk, het is wel goed is als hij knap is, maar als hij lelijk is en als die persoon zo'n gedrag heeft, ja, dan blijft het gewoon lelijk. Amin. Amen. Dengarkan bagian ini. Ja, luister naar dit gedeelte. Khususnya yang sering nyalakan orang lain. In het bijzonder voor mensen die altijd de schuld geven aan iemand anders. Ya. Ada nggak orang nggak pernah salah? Iemand hier die maakt nooit fout. Ada tidak? Coba jawab. Zijn er van jullie hier allemaal die nooit fouten maakt? Tidak ada. Niemand. Orang yang nggak pernah salah itu mayat. Iemand die nooit fouten maakt is een lijk. Betul? Niet waar? Omongin si mayat itu, ih kamu tuh kurang ajar jelek betul. Ih, Praat tegen een lijk. Ja, je bent zo lelijk. marah nggak? Wordt hij boos of niet? Nah kalau mayat bisa marah, berarti pura-pura mati. Dus als een lijk kan terugpraten, betekent dus dat hij doet alsof hij dood is. Amin. Amen? Kalau kita sudah mati, nggak bisa disalahkan, Maar iemand die al dood is, ja, dan kan je niet, nggak bisa tersinggung. hij raakt niet teleurgesteld of je kan niet de schuld geven aan die persoon. Jadi kesimpulannya, Dus mijn conclusie is, kalau masih suka tersinggung belum mati. als je nog steeds teleurgesteld bent, dat betekent dat je nog niet dood bent. Padahal Paulus berkata, kamu telah mati. Want Jezus zegt zelf, je bent eigenlijk al gestorven. Nah, untuk menang atas semuanya ini, Dus voor de overwinning voor alles, lihat Yesus yang menderita. kijken dus naar Jezus die het lijden. Jangan lihat kemana-mana. Saudara. Kijk dus niet nergens anders naar. Tadi pujian terakhir sebelum kita dengar firman Dus Tuhan. net het laatste lied wat we hebben gezongen. Jesus is the center of my life. Jezus is het centrum van ons leven. Hanya Yesus, bukan yang lain. Alleen Jezus, dus nergens anders. Amin. Amen. Hanya Yesus. Alleen Jezus. Jangan kita kalah We moeten niet verliezen oleh semua keadaan tantangan yang ada di sekitar kita. voor alle dingen, alle situaties om ons heen. Apalagi sebentar lagi zomer ini. Laat staan straks in de zomer. Banyak orang miskin kalau zomer itu. Veel mensen raken, heel veel aantal mensen in de zomer. Betul nggak? Ngerti nggak maksud saya? Begrijp wat ik bedoel? Kalau zomer banyak orang miskin. In de zomer zijn er heel veel mensen arm. Bajunya nggak ada. Ja, allemaal met bijna niks kleding aan. Ngerti maksudnya? Begrijp wat ik bedoel? Iya. Maka itu hati-hati mata kita. Daarom we moeten opletten met onze ogen. Bukan cuma untuk yang muda, yang tua juga bisa kurang ajar. Het zit alleen bij jongeren, maar ook ouderen. Die kunnen ook
brutal, stout. We kunnen ook stout. Peter, ja. Maka itu mata kita kemana itu harus? Daarom moeten we op onze ogen. Amin. Amen. Jadi firman Tuhan luar biasa bukan? Het woord van God is heel bijzonder, amen. Jadi harus tertuju kepada Yesus yang menderita itu. Onze ogen moeten gericht zijn naar Jezus die geleden heeft. Dalam 2 Tawarin pasal 20, 2 Kronieken vers hoofdstuk 20, ja. ya, ada kisah yang luar biasa. En daar is een verhaal die heel bijzonder is. 2 Ketika Kronieken. Raja Yosafat, Wanneer koning Josafat, raja yang takut akan Tuhan, hij vreest de Heer. sangat mengasihi En Tuhan. deze koning heeft God lief. Tiba-tiba hari itu kerajaannya diserang oleh 3 pasukan. En op een gegeven moment, zijn koninkrijk wordt aangevallen door 3 rijken. Wih, takut dia. Dus hij was bang. Ya, coba baca ayat 3 dulu. Vers 3, ja, 2 Kronieken 20, vers 3. Apa yang dialami? Kalimat pertama dulu. Josafat schrok hevig. Nah, takut menjadi takut. Sama bahasa Belanda. Nee, hij schrok hevig, jadi kaget. Kagetnya. Kaget dan tergigil. Iya. Kaget. Wajar dia manusia. Hij is een mens. Josafat. 2 Tawarin 20. Ada belum ketemu? Ya, 2 Tawarik 20 di Perjanjian Lama, 2 Kronieken 20 vers 3. Ya, Ayo cari dulu. sudah ketemu. Ya, Perjanjian Lama sebelum Esra. Ya, 2 Kronieken 20 vers 3. Kalimat pertama dulu. Apa yang dialami Yosafat? De eerste, ya, Takut. Ini bahasa Belanda yang sini bagus ya, jadi menggigil ya. hij schrok, kaget, menggigil, schrok hevig. Nah, saudara, ketika masalah itu terjadi di hidup kita, Broeders, zusters, wanneer een probleem komt in ons leven, yang menentukan kita adalah reaksi kita. wat ons bepaalt is onze reactie. Perhatikan, reaksi kita sangat menentukan. Let goed op, onze reactie bepaalt onze houding. Sebagai raja, Als een koning, ketika negaranya diserang oleh musuh, toen zijn koninkrijk werd aangevallen door 3 rijken, wajar nggak kalau dia cari ingat temannya kerajaan tetangga raja sebelah terus minta tolong? Wajar tidak? is het normaal van hem als hij zijn bevriende rijken zoeken, bevriende landen zoeken? Wajar tidak? Is het normaal? Nggak salah. Het is niet verkeerd, Tapi bukan itu yang Yosafat cari. maar niet is wat Josafat aan het zoeken was. Apa yang terjadi setelah itu? Ini reaksinya. En wat heeft hij dus gedaan? Ya, bahasa Belandanya. En hij besloot de Heer om raad te vragen. Besloot. Keputusannya ini yang luar biasa. Dit is zijn bijzondere besluit. Mencari Tuhan. Hij was op zoek naar God. Reaksi ini yang menentukan dalam hidup kita. Dus de reactie bepaalt ons leven. Saya kembali kepada kasus yang kita sedang bahas. Ik ga weer terug naar de afgelopen casus. Dia punya masalah bukan hari itu? Hij heeft, dus koning Josafat heeft een probleem, amen? Betul? Ya. Amen? Dihadapi. Dus hij ging tegenaan. Dan hari itu memang menang. Dia menang. En hij heeft dus de overwinning behaald. Kira-kira setelah itu nggak akan ada serangan lagi dari pihak lain? En wat denkt u? Krijgt hij geen aanval daarna, na die dag? Denkt u? Akan ada lagi nggak? Komt er nog een andere aanval? Bisa. Natuurlijk komt er. Maka itu jangan berdoa, Tuhan jangan ada masalah di hidupku. Daarom vraagt u dus niet in het gebed, Heer, maak deze problemen ver weg van Jangan mijn ada leven. masalah lagi dalam hidupku. Of dat er geen problemen meer in mijn leven. Dijawab nggak doa seperti itu? Zal het gebed verhoord worden? Enggak dijawab. Zal nooit voor Karena itu akan ada terus. Want dan zal nog een nieuwe probleem komen. Maka itu kalau ada masalah datang, Daarom, wanneer een probleem komt, harusnya kita tersenyum sambut dia. Ya, lu lagi kenal gua gitu dong. dan moet u hartelijk glimlachen en u zegt van, hey, je bent er weer, je kent me nog steeds. Betul? Selama kita hidup kan dia sering datang. Zolang we leven, komt het probleem. Sering datang nggak mereka itu? Niet waar? Nah, jadi kalau datang lagi kan sudah kenal. Dus wanneer hij terugkomt, dan kent u hem al.
Mungkin bentuknya beda-beda, Misschien de vorm is anders, tapi namanya sama, persoalan. maar de naam is hetzelfde. Probleem. Amin. Amen. Jadi makin tua kita, Dus wanneer wij ouder worden, makin banyak pengalaman, bukan? wij hebben dus heel veel ervaringen, nietwaar? Dengan persoalan. Met problemen. Jadi seharusnya makin tua kita makin pintar atau makin bodoh dengan persoalan itu. Maaf, maaf. Als wij ouder worden, worden wij wijzer of niet door het probleem? Harusnya lebih pintar. Sudah langganan kok. Wij moeten dus wijzer worden omdat wij abonnement hebben. Ya toh. Apa dia pakai 9? Huh? Mee eens? Ja, setuju. Sudah. Begitu kalau istri kita buat masalah, suami kita buat masalah, biasa. Ini aja dong. Wanneer uw man maakt een probleem of uw vrouw maakt een probleem, ja, het is normaal. Halo, Halo. enggak? Haleluya. Itu biasa. Dat is normaal. Itu yang dihadapi oleh Tuhan Yesus. En dat heeft Jezus ook meegemaakt. Nah, jadi reaksi kita En onze reactie itu yang menentukan kita kalah atau menang dalam persoalan ini. is bepalend in dit leven, in onze leven. Keputusan dan reaksi Yosafat luar De biasa. beslissing en de besluit van Josafat is heel bijzonder. Dia cari siapa? Tuhan. Hij was dus op zoek naar Tuhannya. God. Nggak usah panik. Raak niet in paniek. Ayat 12. Vers 12. Kalimat itu luar biasa. 2 12 ya. Kronieken 20 vers 12. Ya. God straft u hen af. Wij zijn niet opgewassen tegen de grote Nah, lichaam. dia ngakui nggak sanggup ngadepin tentara besar ini loh, Grote Lemah. Die ons nu aanvalt. Ya. We weten niet wat we moeten doen. Op u zijn onze ogen gevestigd. Nggak ada yang bilang amin. Amen. Kemana arah matanya? Dus waar richten hun ogen? Coba baca lagi kalimat terakhir, itu penting. De laatste zinnen van vers 12. Ayo, yang bahasa Indonesia, bahasa Belanda baca. Kalimat terakhir. 1, 2, 3. Wij weten niet wat we moeten doen. Op u zijn onze ogen gevestigd. Tetapi mataku tertuju kepada. Dus waar onze ogen zijn gericht, gevestigd op God. Amin. Amen. Jangan cari kiri kanan, tolong aja. Kijk links of naar rechts. Walaupun kita punya banyak teman, Ook als wij heel veel vrienden hebben, mungkin bisa menolong. nou, misschien ze kunnen ons helpen. Tapi nomor 1, Maar nummer 1, kijk naar God. mataku tertuju Mijn ogen zijn gericht kepada Yesus yang menderita. naar Jezus die het lijden. Amin. Amen. Maka kita akan menang di situ. En daarom zullen wij onze overwinning behalen. Jadi persoalan diapain? Dus wat ga je doen met het probleem? Dinikmati. Bagaimana cara menikmati? Hoe gaat u genieten? Enak sekali. Maka kita jadi orang-orang hebat. Daarom worden wij allemaal bijzondere mensen. Haleluya. Halleluja. Mau menang? Wilt u overwinning behalen? Jangan menghindari masalah, Ga niet weg van het probleem. tapi hadapi saja. Maar kom naar het probleem toe. Dengan Met jangan lupa dinikmati. genieten. Wih, pintar semua. Haleluya. Allemaal geslaagd hier. Tepuk tangan buat diri sendiri. Tepuk tangan.